FM 92.2 FM. Right. E kamica. Qai kaci. Right. Io, dina. E kamica qai kaci. E kamica qai kaci. Vale ni vinaka tu na mataka nikua. Good morning to all those tuning in. E ai qo. E kamica. Io. Qai kaci. E yawa, e yawa, e yawa. Kalougata na vuku ni veisemati ena mataka nikua, Manasa Tamani. Bula vinaka, vakabula tale tu ga yani vei Manasa Caucau. Kere na sere qori mai Caucau. Manasa Caucau. Na sere qori vakarautaki me qai votaki ga vei keimami na gone ni Toke Malo, keimami qarava tu vakacakacaka qo mai Potu Mahoe. Io. Mai Okaladi. Vinaka vakalevu sara na digitaka tiko na Viti FM mai Tokani. Io. Ena mataka ni vakacabe ni siga. Today is the Tuesday. Yeah. It's the Super Tuesday, the 13th of May, 2025. We say good morning to Father Sevex. Yeah. Right. O tamai Iliani. Io. Right. Drive sobu tiko qo, dua na aua. Io. Me lai cakacaka mai Okaladi mai Niusiladi. Wow. Io. Io. Okay, good morning to this fella. Io. Varanisese Gukibau. Right. To the family of the people of Tiko Kadavu mai Davuilevu Housing, vuvale na Semana Kadavu mai Kabariki Kadavu. Io. Qo mai Nabukelevu. Right. Totoka, totoka. Io. Vuvale na Baravilala, vuvale na Ra, na cava e totoka ke? Na cava e totoka ke? Io, vuvale na Waqalaivi. Right. Mai Ravitaki Kadavu, vuvale na Veilawa, ena Sova. Right. Io. Veilawa. O, Teri Tamani, bula vinaka. Veinanumi tu yani qo po na po e Asheville, mai Australia. All right, yadra vinaka, yadra vinaka, yadra vinaka. Qori eratou tiko mai na soqo ni nona tevutevu qori o turaga naita. Io. Qaravi tiko mai na Ono-i-Lau House ena siga Vakaraubuka na macawa sa oti. The Messi, because of your head is nicely shaped. Io. Yes. E? Yes. It's a shape head. Me biu kina, me kauti kina, me cava qo? Art and craft taki kina. Io. Na io, io. Na me art and craft taki kina. Io. Na yanuyanu o Kadavu. Io. Vakadua, au na ciqoma. E? Au na ciqoma, au na ciqoma, io, me caka ga na ulu, me kua ni caka na qavokavoka. Me kua ni vakayagataki na trimmer se na ikoti livaliva. Io. Me cavu yadudua. Cavu yadudua me kobo mai. Me vakawai. E, ole tu mai na mataka me cava na bogi. Sega ni sepetaka tiko na yanuyanu. Io. Dre dua na tikina. Dre dua na tikina. Ka ni veicavu mata ko ka lalai vaqo, ko ra kukamea. Tweezer, tweezer. Na tweezer. Io. Ke qai vaqori, au vakabauta na matai tale kena itinitini, au qai cavuta tale kena yaca ni nodatou yanuyanu. Yadra vinaka, yadra vinaka vei kemuni na gonevuli. Yeah, enjoying your holidays. Yes. Right. Last week of holidays, this week. Na malo. Vakanuinui vinaka ena vuku ni veitokani, keitou vakabauta ni o ni vakarorogo tiko vakalevu vei ta vata kei na. Dina sara. Vakauasivi na nomuni muria tiko na ivakasala. Na whatever dad or mom say to you to do today. Yes. Keitou vakabauta ni o na vakamuria tiko na itukutuku ya. Dina sara. Ena mataka nikua. Me ra raici tiko ira na tacimuni lalai. Julu, julu. Kemuni na gone yalewa. Kua na gade na vale ya, vale ya, right. Qara mada na itavi loma ni vale, sa mada na isulu lili vinaka. Dina sara. Mo veivuke tiko vei nana. Kua ni lesu mo nana na yakavi. Io. Luvequ. I Sera. Me qori. Mere. Mere. Io. Na isulu ga se tu mai na mataka lailai luvequ se tu ga qo. Me kua ni vaya. Io. E? Tavale mo vakarorogo tiko vei na. Ta, au na kalevu mo na via mechanic. Raica na nodatou TV qori sa kaca tu o Virika. Ia. Ia. Ia, ko na mataqali e sega ni vinakata, e? Dina sara. Io. Virika oti tiko ga saga mo sema tale. Semata tale me kana kuita. Era vinaka, era vinaka vei kemuni na luve i Viti ni sema tiko mai na veiyasai vuravura. Io. Ena mataka vinaka nikua, na gole tu vakacakacaka ena vuku ni nek, vei kemuni na liga ni veiqaravi. Dina sara. Ena noda liga ni wau, ena vuku ni veitokani mai na Tokaloloma ki vuravura. Right. Vakanuinui vinaka ena vuku ni veitokani ena mataka nikua. Luve i Viti ena matanitu levu o Idia. Io. Gole tu beka vakavuli, kei na gade, so beka era laki qaravi vakavuniwai, da rogoca tiko na nodrau sa mai tekivu veivaluvaluti. O Pakistan vata kei India. Right. Rau tale ga, dua tale ga na superpower ena noda vuravura. Ena kena tu vei rau na iyaragi vakanuclear. Dina sara, dina sara. Vei kemuni na luve i Viti ni sema tiko mai India. Keitou sa vakanuinui vinaka ni oni na bulabula vinaka tiko. Right. Maroroi tiko na bula ena mataka ni vakacabe siga nikua. Right. Vakabula tale yani vei Ma. Io. Bula vinaka, bula re, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei Jona. Io. Kalougata tiko na vuku ni veisemati kei na veitokani. Na mataka ni vakacabe siga. Noqu na Talisa Ranadi Sawani Bua, veivatateni o Roni na Sese Private Hospital. Yadra re, yadra re, yadra re. Demesi, if you become a toy. Oh. Io. E? Io. I will become a papa toy toy. Sa liu sara vinaka sara tiko ga. Okay, come. Kevaka iko mo dua na iyaya ni vakatatalo. If you become iyaya ni vakatatalo, right, ena loma ni dua na siga, o iko mo cava? I want to be a doctor's hair. Koya ka ni vakarorogo ni vuniwai? Okay, okay, okay. Syringe. Syringe qori na vasucu. Io. Na ka ni daliga. Io, io. Koya glyphosate. Glyphosate qori na vakamate co. Au sa guilecava na instrument. Io, io, ko dau tara kina na beat ni uto, e? Io, kamibobumu, oti a rogoca tale ga na qei ka. Io, on kina. Boom! E kida. Right. Io. Na cava, okay. Tell us, oti a, na cava na reason? Na vuna qo. Yeah. Io. Because there are two parts of the body that connects. All right. Yeah. That, which body? The heart. Io. The heart, na bubumu. Io. Yeah. Na heart, and your both two ears. Okay, okay. Yeah. You can hear what your system talking about. Yeah. O, qo na stethoscope. Na stethoscope. Stethoscope. Stethoscope, yeah. O Ema Roko, Roro Kaisem sa qai tukuna mai ya. Stethoscope, stethoscope. Yeah. Nanuma sara de glyphosate. Glyphosate, qo na vakamate tamata. Io. Io, dina, dina. Io. Io. A human body. Right. The stethoscope is a medical device for auscultation. Right. Or listening to internal sound of an animal or human body. Yeah. Right. Yeah. Right. Right. O koya na yacana dina. Io. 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 Ya, gona au vina, I want to be part of, I want to be a toy like that. Okay. Tiko na vu ni tukutuku dua na ko na instrument ya, ko se buli sara na mai vei Rinlink. Io. Se Linak. Right. Ena 1816. Oi, se buli sara kina na ka ya? Io. Io. A na gauna se tukuna o yau. Io, okay, what? Okay. O iko mo kakua ni vagataki vei iko na instrument ya, na stethoscope. Stethoscope. Io, stethoscope. Io. Iko me vagataki vei iko rau na kava sa mani lala. Io. Io. Vaqo me vakawa. Sunbell. E cava? Ela, cava ga vaqo, raica, matani sucu mo qo. Speaking Fijian. See, one dudu here. Sega ni drill taki. Io, sega, one dudu here. And put the culacula. Io. And come back to your ears. E cava na bulumakau vakanati? A qo dou raica ga na gauna ni vosa vakaviti mai koronivuli. So kalasi va, kalasi lima. Io, io. Meu vosa vakaviti, tawa tu na vatu e loma ni tini. Io. Mo qai toso tu mo rorogo tu i loma. Gauna ni recess qo, na cava neimami cava? Okay, our story this morning. This is a story about Mister Lee. Mister Lee is from Asia. Yeah. He run a business in Fiji. Right. So, when you are in Fiji, some of the Fijian language you know. Right. One silosilo. One silosilo qori na veimasi. Yeah. So, and after that, yeah, this one was there. Right. And you know, some of the Fijian who he knew. Yeah. Sa vaka me sa qai lai vakilakila toka, ni levu sara vosa vakaviti sa bau kila toka. Right, right, right. Sa vakaFenisi. Yeah. So there is a, in a, you know, the infant, infant age of 3. Right. Yeah. Sa qai yabaki 3 na gone qo. Right. Right. One day he was there in the house, some of the cousins, they come back from the canteen, they bought chewing gum. Yeah. Yeah. Chewing gum, the lolly, right, and she wants to eat that. All right. Na drega. Na drega. Yeah. And she was crying because them. Okay. That time no Long Bar. Okay, okay. Only Hubba Bubba. Bulba. Bulba. Bulba qori na veicumu. So when they was there, yeah, he was crying. You know ga, when infant crying, they step on the stone. Right. Vabutubutu. Yeah. Vabutubutu, they da, yeah, davo. Yeah. So she was there. Huh. Boys na rusa yadra re miau. Yeah. She was there. Oh, Ismail Nacagelevu. Yadra. Bula vinaka. 7C. Yeah. So when she was there, and they gave her the coins. The uncle give the coin. Yeah. He take the coin to the supermarket. Mister Lee. Oh, yeah. The canteen owner. He knocking. She knocking. Ha! Inside. Oi, oi. You know ga when they translation. Mister Lee, Mister Lee. Mister Lee. Huh? Hanya, ha? Hiya. Hiya. Hiya, hiya. Yeah. Go. Io. So he was there. So with this one was pointing and all the container. Right. Ko na container kece ni drega na loli. Right. Yeah, aramata. I want that one. Right. Yeah. Au vinakata ya. Right. Which one? He pointing, he pointing, he pointing. Yeah. The shopkeeper. Yeah. Don't know where she pointing because he close. Yeah, yeah. You know, a canteen very close, container together. Right, right, yeah, yeah, right. Point, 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 point. Yeah. The does not compare. Point where? Point to the drega. Oi. When then now this girl was pointing to the drega. Right. I wanted, oh! A mi lako na qavava. Io. A mi lako na qavava, tukuna na gone. Io. Au kerekere, au vinakata qo. Qo? Io. Io, dua na kequ dega. A dega. Io, tukuna o koya a dega. Ni sa qai kalasi tolu, sega ni cavuta vinaka tiko. Io. Sa tara sara mai ko. E sega ni mai dega. Io. Na lega. A vaka ya Mister Lee. A vaka ya Mister Lee. Kila ni sa via kila toka vale na vosa Viti. A kila o koya sega. Ni sega ni cavuta gone vavinaka na dega. Io, dega. A sega ni bera o koya, au kerea. O, qo. Io. E sega ni dega. Io. Na lega. Sa cala yani qai cala mai. Cala mai, cala yani. Ia, vakanuinui vinaka, nuinui veiqaravi kemuni na wekada ni veitokoni voli mai nikua. Punjas. Io. Right. Celebrating 90 years. Jao. E, vinaka, vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu sara. Vei kemuni na wekada veitokani voli mai na mataka nikua. Noda tubu cake mai, e? Right. Na development, na veitaratara ni ka eda lako mai. Dina sara, dina sara. So na gauna da, e? E? Sega ni da cavuta na vosa na r. Right. E? E? Koya vaka dua na gone keitou lai sisili, dua na cauravou na yaca Alfred Tena, o vamomotu vua. Koya ga dau sega ni cavuta tiko vinaka. Ko ni sa lako yani veitalia kevaka eratou kana raisi. Io. Se eratou kana rourou. Io. Ni lako mai o koya na yaco mai na vanua ya na mai lasu. Io. Lagi, kemudou kana cava? Io. Ko se vakadua ni tokitaka tale o koya na, ni o koya. Keitou kana raisi. Io. Raisi. Io, io, io. Vata kei na caucau. Caucau. Ni sega ni cavuta vinaka tiko dua na gauna ya. Io. Qai sa tu dua na vatu levu oti na dave. Right. Io. Qai era na vatu levu, bati ni wai vaqo, sa tiko na wai levu, qai dau tiko na vanua cici mai na dave. Bati ni vatu levu qo era bini tu kina na ura. Ura kau bati lelevu. Io. Qai vaka me sa tu tale tu ga kina ko na kutu ni duna, e? Io. Ko na ura bati lelevu, ko na ka lalai. Io. Oti ya sa kida calo keimami. Qai vakasamataka ni o tu na koro, ni sa suasua nomu isulu, ya sa vakatakilakila ni ko lai sisili, ni ko vakatabui. Io. Sisili lo ga, luvata vaka kece nomu isulu, biuta tu vaqo e vuniuto se dua na yasa ni votika. Io. Cici mai sa vaqo tu o koya. Io. Double tap, guys. Hey, mai, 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 mai. Na uca, na uca. Na uca. Na uca. Keimami ca, me keimami cici, keimami tara neimami isulu. Io. Qo sega ni kila, e dusi tiko loma ni vatu, na toka na ura. Dua na sureti sa maqa. Io, io. Saravi tiko na next episode. Right. Na vugoqu ya, ko na gone yalewa, o Mercedes, o Nada na yacana. Nona tata ya. Ni o koya e Samila, se Kalai. Lesu mai nona tata na cakacaka, sa cici yani o koya. Me tukuna o koya vei nona tata, ita, ita, na kemu kuka sa tiko loma ni kuro. Io. Na kemu kuka sa tiko na kuro. Ko na Samila, e? Io. Sa cici yani o koya vei nona tata, sa mai leka o tavalequ qo. Ei, sa. Ita, ita, ita. Na temu, sega. Io. Ni vosota, qo ratou na ganequ mai Lautoka qo, mai Mamaqa. Ratou mai Mamaqa qo. Ita, ita, ita. Me tukuna o nana na kemu kuka tiko loma ni kuro, e? Tutuni o nana na temu tuta tiko loma ni turo. Tutuni o nana. Tukuni o nana ni kemu kuka tiko loma ni kuro. Io, io, io. Ita, ita, ita. Io. Tutuni o nana na temu tuta tiko loma ni turo. Ka dua na gauna tale ga, dua na o tatoga. Io. Vata kei Nasi, o. Sa da mai kerekere o gone qo. Ka qai vina me kata koya me kerea na nona isele ni selesele, right, lai musu kina bulumakau. Ai, ta, talai tu tiko mona. Io. Au tera tu mo, tera mo itele ni teletele. Ia, vanini mina, keitou sa cava.